Meih mbuo yiem longx nyei saah? Ih hnoi yie oix nduov meih mbuo diqv dien cingx daaih yie haih porv mengh meih mbuo dongh naaiv joux waac yie oix meih mbuo tengx yie hoqc hiuv duqv hnangv haaix nor longc aengx gaux zuqv nyei, aengx gaux zuqv nyei. Dongh naaiv joux waac se nyaah. Yie hiuv duqv Iu-Mienh longc naaiv joux waac camv gaux, mv baac yie maiv longc naaiv joux waac camv. Hnangv naaic, tov tengx yie hiuv duqv hnangv haaix nor longc gaux mbiaangv nyei, gaux juv nyei, gaux zuqv nyei. Ih zanc yie oix doqc meih mbuo, doqc meih mbuo bun muangx Purnell Zaah Sang Sou nyei nyungc zeiv, gorngv taux dongh naaiv joux waac nyei eix leiz. Nyaah, nyaah yiem A'gitv waac se yietc joux particle word. Meih aqc zuqc an jienv particle words hnangv nyaah nor, yiem saeqv mueiz fai nqa'haav laaix nyei dorngx yiem yietv liuz nzaangc. Mv baac ih zanc yie doqc bun meih mbuo muangx Purnell nyei nyungc zeiv, tov porv mengh yie hnangv haaix nor meih mbuo longc naaiv joux waac nyaah. Duqv nyei, nyaah yiem haaix? Nyaah. Nyaah, nyaah, nyaah. Ok. Duqv nyei, ih zanc yie doqc Purnell Zaah Sang Sou nyei porv mengh waac. Nyaah indicates definiteness, indicates, can't speak English, indicates definiteness or finality in stating or informing, indicates a sudden realization of one's situation. Aa, nqa'haav hnyangx aeqv, mv maaih haaix dauh zoux douc buoz nyei biaux nyaah. Well, last year, there wasn't anybody that vandalized our house. Aa, mbuo maiv maaih nyaanh maaih lui-houx bun fu'jueiv zuqv nyaah. Look here, we just don't have the money to buy clothes for the children to wear. Zinh ninh naaiv nyaah. Let's just do that, or just let it go at that. Forget about it, I don't want to discuss it further. Hungh diex koiv gaengh daaih mangc gaax, ziouc buatc ninh sieqv gaengh mv daic nyaah, a'hneiv haic aqv. The emperor opened the door and looked, and right away he saw that his daughter had not died after all, and he was so grateful. Liemh zeih haaix norqc aqv, hnangv mv norqc gorngv, gaengh haic nyungc, huaang haic nyaah. As soon as he heard the crow say this, he felt completely at a loss. Mangc gaax, maiv maaih yietc nzunc yie gorngv-baeqc nduov meih nyaah. Look, I have never ever once lied to you. Ninh auv dau ninh, Jiex maeqv, dongh naaic nor maah! Orn hnyungv aeqv, dongh yie mbuo taanx wuov yietc waac maiv njiemc camv, camv haic nyaah. His wife replied, Gold? That's what it is? Oh, if that's what it is, right where I burned the charcoal, I saw there was a lot of gold there. Ninh ziouc gorngv, Uqv, hnangv mv norqc yie oix mingh mangc gaax nyaah. So she said, Well, if it's like that, I want to go have a look. Ninh zungv maaih biei norm cie nyaah. Come on, he already has four vehicles. Wuov nzunc hnoi ninh cingx daaih jangx zuqv a'hnoi ninh la'guaih gorngv wuov nyaah. Then he remembered that yesterday he had said that without thinking. Yie liemh maiv hiuv duqv ninh nyaah. Look, I don't even know her. Yie nyei diex mv buatc mi'aqv nyaah. Meih nziangc ninh dorh ga'ndiev mi'aqv nyaah. Hey, I don't see my father anymore. It was you that bumped him and made him fall down below. Haaix nyungc? Yie mbuox jiex meih nyei nyaah, meih jangx mv duqv. But I've already told you. Don't you remember? Yie bieqc hnyouv diqv dien hnangv haaix nor longc naaiv joux waac mv baac hnoi-hnoi yie mv longc naaiv joux waac camv haic. Hnangv naaic, tov gorngv mbuox yie hnangv haaix nor meih mbuo longc dorngc wuov joux waac nyaah. Laengz zingh camv oc.